Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonsoir. Bonsoir Férouz. مساء الخير سيداتي سادتي مساء الخير لوران. Cher Férouz, je suis vraiment très heureux de vous revoir pour cette 13e édition du Festival international du film de Marrakech. C'est une joie de présenter avec vous cette cérémonie pour la 5e année consécutive. أجل إنه لشرف كبير فالمهرجان يحظى بالرعاية السامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس أعزه الله. أكثر من 110 فيلما من 23 جنسية مختلفة يتم عرضها في قاعات المهرجان. 15 films en compétition officielle, 15 films choisis par le festival pour leur qualité. La seule géographie qui nous intéresse est celle du talent. Ce talent, parfois difficile à faire vivre, le festival l'accompagne depuis 4 ans et célèbre sa jeunesse avec la compétition Cinécole qui propose une sélection de 10 films courts choisis parmi tous ceux présentés par les écoles de cinéma du Maroc. Le festival se professionnalise, grandit, s'enrichit de toutes ses œuvres, son identité s'affine. Depuis 2007, des cinéastes font cadeau de leur expérience, transmettent leur savoir au cours de masterclass prestigieuses, rendez-vous incontournable de la semaine. الآن نستقبل رئيس لجنة التحكيم. Monsieur Martin Scorsese. It's good to be home again. I'm really pleased to be here in Morocco, particularly after all these years of coming to this beautiful country, making 2 feature films here, and now, of course, under very, very special circumstances, being the president of the jury at this wonderful film festival. I'd like to thank His Majesty King Mohammed VI, His Royal Highness Prince Moulay Rashid, my old friend Melita Toscan-du-Plantier, and the Festival Foundation. Les 9 membres du jury vont rejoindre maintenant Martin Scorsese. I now declare the 13th edition of the Marrakesh International Film Festival officially opened. 13. Marrakesh Uluslararası Film Festivali'ne hoş geldiniz. Selamünaleyküm. بازگشایی 13مین جشنواره بین‌المللی مراکش را اعلام. 13번째 마라케시 국제 영화제의 개막을 선언합니다. Declaro la 13ª edición del Festival Internacional de Cine de Marrakech abierta. I declare the 13th edition of the Marrakesh Film Festival open. أعلن عن افتتاح الدورة 13 لمهرجان الفيلم الدولي بمراكش. मैं ऐलान करता हूं कि 13वां अंतर्राष्ट्रीय मराकेश फिल्म महोत्सव का शुभारंभ हो. Dichiaro la 13ª edizione internazionale del Festival del Cinema di Marrakech aperta. Je déclare la 13e édition du Festival international du film de Marrakech ouverte. نعم الآن سنقوم بتكريم الممثلة والمنتجة الكبيرة شارون ستون. Quoi de plus naturel que de demander à Martin Scorsese de lui rendre cet hommage? And she's a true star. Sharon Stone. Ladies and gentlemen, and to extend my gratitude and humility to Their Majesties, the Prince and the King of Morocco, who have made my stay here so extraordinary. There are 2 words that could have gotten me to fly on a plane from India to Morocco with my 3 children. Marty Scorsese. Mesdames et messieurs, merci d'accueillir Sanjay Leela Bhanshali et Deepika Padukone. Namaskar, and a very good evening to all of you. I'm quite nervous being in the presence of such great people around over here, but this is a moment of great pride and honor for Ram Leela to open the Marrakesh Film Festival, and for that, I'd like to thank His Royal Highness Prince Moulay Rashid for making it so special for India and Indian cinema tonight. Good evening, everyone.
First of all, I'd like to thank Your Royal Highness, the King and the Prince, for inviting us here. Thank you, Melita, and thank you to the entire team of the Marrakesh Film Festival for inviting us here. مهرجان سعيد وإلى اللقاء. Bonsoir à tous et très bon festival.